Sa ti Apokalipsis, Kapitulo 21, uno agpatingga iti 27, ti baro a langit, kinti baro a daga. Uno, ket nakitak ti maysa a langit a baro, ken maysa a daga a baro. Tadaydi imuna a langit, ken daydi imuna a daga, napalabasdan, ket ti baybay awanin. Dos, ket nakitak ti santo a syudad ti baro a Jerusalem, a bimaba, manipod langit, nga gapu iti Diyos, a naisagana akas lamaysa a nobya, a naarkusan, a may paay iti nobyo na. Tres, ket nangeko ti maysa a dakkel a timek, a nagapu iti trono nga agkuna, adtoy ti tabernakulo ti Diyos, adda kadagiti tattao, ket isu makipagnaedto kadakwada, ket isudanto dagiti tattao na, ket ti Diyos metlaing adanto kadakwada a Diyos da. 4. Ket punasananto ti amin a lulwa, kadagiti matada, ket awanton ni patay, ket awanto meten ti sasaibek, wenno sangsangit, wenno rigrigat, ta dagidi imuna a banbanag na palabasdan. 5. Ket daydi situtugaw idi trono, kinunana, adtoy pagbalinek a babbaro, dagiti isuamin a banbanag, ket kinunana, isurat mo tadagitoy asasao, papatsyen ken napudnoda. 6. Ket kinunana kanyak, nalpasdan, siak ti Alpha ken Omega, ti pangrugyan ken panungpalan. Iti mawaw, siak painumakto dayjay mawaw iti ubok ti danom ti biag, ngawan baybayad na. 7. Ti agballiginto tawidenanto dagitoy a banbanag, ket siakto ti Diyos na, ket isunto ti anak ko. 8. Ngimno may papan kadagiti natakrot, ken kadagiti di mamati, ken dagiti nasabrak, ken dagiti nakapapatay, ken dagiti manna ki kamalala, ken dagiti managanito, ken dagiti agrukbab kadagiti jujusen, ken dagiti suamin nga gululbod, tibingay da adanto ijay danaw, a sumsumged ti apoy, ken asufri, daytoy ti ipapatay a maikadwa. Ti baro a Jerusalem. 9. Ket maysa kadagiti pito nga anghel, nga addanda kadagiti pito a malukong, a napnuda kadagiti pito a kamaudyanan a panaplit, immay ket nakisawo kanyak a kunkunana, umay ka ditoy, ipakitakto ken ka ti nobya ti asawa ti Kordero. 10. Ket impannak babaon ti espiritu iti maysa a bantay a dakkel ken natayag, ket impakita na kanyak ti nasantuan a syudad ti Jerusalem, a bimaba nanipod langit, a nagapu iti Diyos. 11. Isu nga adan ti dayag ti Diyos, tiranyag na umas-asping iti maysa a bato a napateg unay, kas bato a jaspe, agan ninaw akas la kristal. 12. Adda maysa a bakod na adakkel ken natayag, adda 12 a ruangan na, ket kadagiti ruangan adda 12 nga anghel, ket adda nagnagan a naisurat kadagiti mangan, nga isuda dagiti nagnagan dagiti 12 a kaputotan ti Israel. 13. Iti daya adda idi dagiti 3 a ruangan, iti amyanan,
tallo arwangan iti abagatan, tallo arwangan ket iti laod, tallo arwangan. 14 ket daydi bakod ti syudad, ada 92 a pamunganayanna, ket kadakwada ada dagiti nagnagan dagiti 92 nga apostol ti Kordero. Tingsi ket daydi makisasao kanyak, adda maysa a pagrukod na a balitok, tapno rukoden na ti syudad, ken dagiti ruangan na, ken ti bakod na. 16 ket daydi syudad nagkwadrado, ket ti rukod ti kaatidog na, kasta met ti kaakaba na, ket rinukod na idi pagrukod na daydi syudad 92,000 nga estadyo ti kaatidog ken kaakaba ken ti kangato agpapadada. 17 ket rinukod na daydi bakod na, ket sangagasot 40 ket 4 a kasiko, kas panagrukod ti maysa a tao isu ti panagrukod daydi anghel. 18 ket daydi naaramat iti bakod na jaspi, ket daydi syudad balitok a pulpulos, akas iti pulpulos a sarming. 19 dagidi pamunganayan daydi bakod ti syudad, narkusanda iti amin akita dagiti batbato a napatig, daydi umuna a pamunganayan jaspi, daydi may kadwa zafiro, daydi may katlo salsidona, daydi may kapat esmeralda. 20 daydi may kalima sardonika, daydi may kanem sardio, daydi may kapito krisolito, daydi may kawalo birilo, daydi may kasyam tupasyo, daydi may kasangapulo krisoprasyo, daydi may kasangapulo ket maysa hasinto, ti may kasangapulo ket dua amatista. 21 ket dagidi sangapulo ket dua arwangan perlasda, tunggal maysa kadagiti ruangan may maysa a perlas, ket ti kalsada daydi syudad balitok a pulpulos nga aganinaw akas la kristal. 22 ket awan ti nakitak a templo ken kuana, tania po Diyos a man nakabalin amin, ken daydi Kordero isuda ti templo na. 23 ket ti syudad awan ti pakasapulan na, iti init wenno iti bulan, tapno silnaganda ta ti dayag ti Diyos isu ti nang lawag ken kuana, ket ti pagsilawan na isu ti Kordero. 24 ket dagiti pagpagarian magmagnadanto iti lawag na, ket dagiti ar-ari ti daga yegda ken kuana ti dayagda. 25 ket dagiti ruangan na saan danto a maripkan uray kaano iti aldaw ta awanto ti rabi sadyay. 26 ket yegdanto ken kuana ti dayag ken ti dayaw dagiti pagpagarian. 27 ket santo asumrek ken kuana uray kaano ti anyaman a narugit, wenno uray sa sino nga garamid ti makarimon, wenno ulbod no dilaing dagijay adda a naisurat iti pagbasaan ti biag, ako kwa ti Kordero.